Sassy. Plaster naman siya. Ito, kaigo ka dira, day. Basig mapisat imong baby, ha? Ano ba yan na? First time. Na? Yung ginawaan ba? Tanawar, agad, oh. Okay. Namurag na ka pa ng baby, oh. Kasi, saan man ka, Sassy? Relax lang, Sassy, ha? Kaya lagi na nimo. Relax lang. Labor numbering. Kubuta pa sa kwarto eh. Sakit na tiyan. Hindi man siya maigo eh.